Buk nganu itu loh. Tuh. Gak kenal. Ngawur. Lari. Lari undangan. Dulu. Itulah yang masih di tengah rel. Tapi untungan sudah lari. Sampai 12 belum ditutup. Bisa nggak tolong pegangin ya? Males. Aku maksudnya biar gak kaget. Misalnya paling ngebut. Pakai gerbang generasi kedua ya. Kayaknya sih. Lihat deh. Oh, bukan.